Moien, ech sinn de Joni vum Wandelbagaart an haut weisen ech iech wat fir Virdeeler et huet wann een seng Planze virzitt. Wéi der gesitt hunn ech hei eng ganz Rei Pflanzen schon vir virgezunn. All déi Saachen hunn ech viru 5 Wochen an d'Quickpots gemaach. Dat hei ass esou eng Anzuchplatte. Ech recommandéieren déi vun Hercules Quickpot, wëll déi sinn immens stabil an dovun huet een e puer Joer eppes. Och den Charles Dowding huet huet selwer esou Anzuchplatte maache gelooss, déi sinn bestëmmt och gutt. Maja, all déi Pflanzen, d'Ierbsen, d'Bounen, d'Naveten, d'rout Rommelen an de Spinat, déi sinn elo scho 5 Wochen al. Dat heescht, Ee grousse Virdeel vum Unzéien ass, dass een Zäit gewënnt, wëll fir ze keime brauchen d'Kären haaptsächlech Wiermt an dat kann een eben da schonn dobanne maachen. Et ass eréischt soubal d'Pflanz erauskënnt, wou se immens vill Lut brauch. Dofir muss een dono d'Pflanzen an eng Zär stellen oder soss e geschützte Raum, wou se immens vill Liicht kréien. Dat heescht, dat kann net jiddwereen dat doheem maachen, wann s de keng Plaz hues, wou d'Planze vill Liicht kréien. Do wou anerer elo eréischt de Som an de Goart setzen, hunn ech elo scho Planzen, déi 5 Wochen al sinn. Dat heescht, et ass e grousse Gewënn vun Zäit. Een anere Grond, firwat et sech lount virzezéien, ass, et huet een eng gutt Kontroll iwwer d'Pflanzen. Et gesäit ee ganz genau, wéi d'Pflanze kommen an et huet een herno ebe keng Lächer am Goart, wëll et setzt ee se eben esou, wéi ee se gär hätt an eben just déi, wou komm sinn. Wann een direkt an de Goart séint, da sinn heiansdo mol der, wou net kommen, heiansdo wou der ze vill kommen an dann ass, dann huet een entweder Lächer oder et muss een ausdënnen. Dann e weidere Virdeel ass och, dass een deelweis Som spuert, vue que dass ee ganz genau d'Somen esou kann an d'Anzuchplatte maachen, wéi ee se brauch. Wann een direkt an de Goart séint, huet een net ëmmer esou déi nämmeg Kontroll doriwwer. Dann dat wat ech immens gär hunn, dat ass, dass ee kann während dem ganze Joer eben Pflanze virzéien an esou huet ee se déi ganzen Zäiten zur Verfügung. Wann elo eng Plaz am Goart fräi fräi gëtt, dann hunn ech schonn e Plateau mat iergendeppes wat ech direkt dohi sëtze kann. Och do spueren ech dann erëm Zäit. Looss mer soen, du hues Spinat an denge Beeter an du hëls deen am Mee eraus. Wann s du dann am Mee eréischt nei Kären draséins, da verléiers de am Verglach zu zu Pflanzen, déi s du schonn 4 Woche virdrun ugeséint hues, 4 Wochen Zäit. Dat heescht, du kanns deng Saison quasi verlängeren an du hues vill éischter Geméis. An dann ass och een nach e bësse flexibel, wann zum Beispill een eppes ugesat huet an dat gëtt guer näischt oder et sinn zwou, dräi Pflanzen, déi net kommen, dann huet een ëmmer nach Pflanzen an der Reserve. Lo ginn et verschidde Methode fir unzeséinen. Déi meeschte Saache setzt een einfach ee Kär oder wann een Multisowing mécht, wéi ech a mengem éischte Video beschriwwen hat, e puer Kären pro pro Zell. Mee et ginn awer puer puer Somenzorten, wéi zum Beispill Zaloten a Kabessen, wou immens klenge Som ass. Déi séint ee fir d'éischt an enger Aussaatschale, mécht een der e puer op ee Koup an dono dono pikéiert ee se. Ech weisen och eng Foto am Video vun esou enger Aussaat an der Ansaatschale. Sou, ech weisen iech hei elo eng Kéier kuerz, wéi einfach et ass, Pflanzen, déi ee virgezunn huet, herno an de Goart ze pflanzen. Dofir hunn ech hei d'Ierbse gewielt, wëll hei hunn ech zoufällegerweis déi nei Beeter sinn direkt beim Drot an da profitéieren ech dovu fir d'Ierbsen dohin ze setzen. Dofir maachen ech einfach e puer Lächer mat mengem Pflanzstab. An dann huelen ech meng Ierbsen hei eraus. Do huet een ënne Lächer, wou een einfach eropdrénke kann. An dann huet een seng Ierbs schéin an der Hand. Déi setzt een dann einfach eran. Et ass ëmmer gutt d'Pflanze bësse méi déif ze setzen, d'Wuerzelen gutt festzesetzen an dann an dann zoudrécken. A schonn huet ee seng Ierbsen am Buedem. Dir gesitt och hei, wéi schéin dat scho verwuerzelt ass. Déi hei si schonn esouguer, déi hätte scho kinnten e Stéckchen éischter raus, déi si scho wierklech gutt grouss, mee dat ass awer kee Problem. Dat ass och e Virdeel vum Virzéien, do gëtt et, déi kann een deelweis no 3 Woche schonn an de Buedem setzen, mee et ass awer och net schlëmm, wann een emol 6 Woche waart oder esou. Sou, dat war et mat dësem klenge Video iwwer d'Virdeeler vum Pflanzen unzéien. Ech hoffen ech konnt Iech e bëssen domat hëllefen. Wann der weider Froen hutt, kënnt der déi gären an de Kommentarer stellen. Falls der wësse wëllt wéi een nei Beeter uleet, déi hei hu mär viru 5 Wochen oder sou eréischt nei ugeluet, da kënnt der mäi leschte Video kucken, do hunn ech hu mer dat gewisen. A wann der, wann déi Videoen Äech gefalen a wann der méi esou Saache wëllt gesinn, da gitt e Like an abonnéiert eise Kanal. A wann der speziell Videoe gesi wëllt, kënnt der dat och gären an d'Kommentarer schreiwen. Merci a bis geschwënn. Ciao!